Came to church today. Er jou nou kom je kerk vandaag. Amen. Halleluja. That was amazing worship. Dat was ongelooflijk. And they sang two of my favorite songs. Ze zongen twee eposlijnen mijn. My, it's like I was back home. Ik ben eens weer heim. Amazing. You are home. May God bless you guys. May God bless you good. I'm not going to cry yet. And I just know that God is going to take, you know, this church places. Ég veit að Guð ætlar að taka þessa kirkju á ótrúlega staði. And God's establishing His presence and His glory in our midst. Og Guð er að staðfesta nærveru sína og dýrð á meðal okkar. I'm so excited about the future. Og ég er svo spenntur fyrir framtíðinni. Nice to see you, Thor. Æðislegt að sjá þig, Thor. God says He's in control. Amen. Hann er við stýrið, amen. Amen. That's my subject for today, extraordinary. Þetta það sem ég ætla að tala í dag, óvenjulegur. So I want you to go with me to the book of Ephesians chapter 3 and verse 20. Mér langar til að við förum í Efesus bref 3:20. The Bible says, now to him who is able to do exceedingly abundantly above all that we ask or think, according to the power that works within us. En honum sem í oss verka með krafti sínum og megnar að gjöra langt umfram allt það sem við biðjum eða skynjum. A few weeks ago in this church I shared on the subject of you and I being God's masterpiece. Fyrir nokkrum vikum þá talaði hér að við værum meistarastykki Guðs. There is a uniqueness that God is wanting to form in from inside of you. Það eitthvað einstakt sem að Guð vill móta innra með þér. But we have to allow him to pick us up. En við verðum að leyfa honum að taka okkur upp. And we must allow him to shape us. Og við verðum að leyfa honum að móta okkur. Because that's how a masterpiece is formed. Því að þannig búum við til meistarastykki. The problem is that too many Christians today are happy just to be ordinary. Vandinn sá að flestir kristni menn eru alveg sáttir við það að vera bara venjulegir. Now, when we talk about ordinary, we're talking about a worldly standard of ordinary. Þegar við tölum venjulegt, þá erum við að tala heimslegan standard af venjulegu. I want to show you something. You know, the Bible says in John chapter 10 and verse 10, see, he says, the thief does not come except to steal and to kill and to destroy. Jesus said, I've come that they may have life and that they may have it more abundantly. Það stendur í Jóhannesarguðspjalli 10:10, þjófurinn kemur ekki nema til að stela, slátra og eyða. Ég kominn til þess að þeir hafi líf í fullri gnægð. The point is, Jesus promised that he would come and he would give us life more abundantly. Jesús er búinn að lofa, hann myndi gefa okkur líf og líf í fullri gnægð. Now this is what I believe. Þessu trúi ég. I believe that ordinary was never God's plan for you. Ég trúi því að venjulegt ekki Guðs vilji fyrir þig. Just giving your life to Christ and shrinking back into normality was never God's plan for your life. Að gefa Guði líf þitt og verða bara ósköp venjulegur var aldrei Guðs vilji fyrir þig. Because if we take these words of Jesus literally. Ef við tökum þessum orðum Jesu bókstaflega. Then it simply means that Jesus wants to give us a quality of life that supersedes what we're living now. Þá þýðir það að Jesús vill gefa þér gæði lífs sem mun meiri en það sem þú ert að upplifa akkurat núna. Now you need to stay with me today because we're going to climb higher all the time, okay? Þið þurfa að halda ykkur við mig, halda ykkur við efnið og hlusta. You know the Greek word for church. Gríska orðið fyrir kirkja. That word means the ones that have been called out. Það þýðir þeir sem eru kallaðir út. We as God's people have been called out of darkness into his marvelous light. Við sem fólk Guðs erum kölluð út úr myrkrinu í dásamlegt dýrðarljós. Numerous times in the New Testament Paul exhorts us to live as children of light. Páll hvetur okkur til þess að lifa í þarna sem börn ljóssins. And even in the Old Testament. Og jafnvel í Gamla testamentinu. God kept on reminding the children of Israel that he called them out
to be a holy nation. Guð hélt áfram að minna Ísrael á að þeir voru kallaðir til að fara út. God told them that they were not supposed to live like the nations around them. Þeir áttu ekki að lifa og vera eins og þjóðirnar í kringum þá. God doesn't want you to live like the rest of society. Guð vill ekki að þú lifir eins og restin af þjóðfélaginu. Because he has called you out. Því hann hefur kallað þig út. Jesus has given you life abundantly. Jesus hefur gefið lífi í fullri gnægð. And that ought to become your and my normal. Og það mitt og þitt venjulegt. Amen. Amen. That's the new normal of the church. Það nýja þetta venjulega. Nothing below abundance, nothing below abundant living. Ekkit, that's the new normal. Ekkert fyrir neðan líf í fullri gnægð. How many of you want to believe that? Hverju vilja trúa því? Amen. Amen. That is the new normal. Það nýja venjulegt. So now here's what this word abundance means. Hvað þýðir lífi fullri gnægð, gnægð, það þýðir? Because the more, you know, in the church, in the modern church today, the moment you talk about abundance, people think money. Í nútíma kirkju, þegar þú talar gnægð, þá hugsa fólk, peningar. But you know, the Bible is a lot bigger than just that. Biblían mun stærri en það. And abundance means beyond measure. Gnægð þýðir ómælanlegt. It means to be superior. Það þýðir að vera It means to be extraordinary. Það þýðir að vera óvenjulegur. It means to be overflowing. Það þýðir að vera í yfirflæði. I believe there is a dimension that you and I as Christians ought to function in, and it's called the overflow. Það rúm sem við eigum að vera starfandi í sem kristnir einstaklingur, og það í yfirflæði. God wants you to live in the overflow. Guð vill að við lifum í yfirflæði. Now what am I talking about? Hvað ég að tala Let me show you some scriptures here. Romans chapter 15 and verse 13. Mér langar að sýna ykkur nokkra reikningastæði. Það Rómverjabréf 15:13. He says, now may the God of hope fill you with all joy and peace in believing that you may abound in hope. Halleluja. By the power of the Holy Spirit. Amen. Guð vonar en að fylliðu fögnuð og friði í trúni svo að þér sé auðugir að voninni í krafti heilags anda. Paul is saying that through the Holy Spirit we must have an abundance of hope. Páll að segja að í gegnum heilagan anda þá vera í yfirflæði í voninni. In other words, hope must be overflowing from your life. Vonin á að flæða út allt í lífið. Wherever you go, you must be leaking hope. Hvert sem þú ferð, þá bara von allstaðar. You must have hope for yourself. Þið verða vona fyrir sjálf ykkur. But you must have hope for people who do not have hope. En þið verði líka eiga von fyrir fólk sem á ekki von. No such thing as impossible. Það ekkert sem heitir ómögulegt. And irreparable. Og eða það skemmt að það sé ekki hægt að gera við það. Because we must have an abundance of hope. Við eigum að eiga von í fullri gnægð. The world should say to you, man, you're a man and a woman of hope. Fólk á að segja við heiminn og segja við vá, þú ert svona maður vonarinnar. I wish I had what you had. Ég vildi óska að ég hefði það sem að þú hefur. Because of the hope that lies within you. Vegna vonarinnar sem að býr innra með þér. Hope doesn't mean that I have to see it before I believe it. Von ekki það, ég þurf að sjá hlutina áður en ég upplifa. My hope is in the Lord. Von mín á Drottni. And my hope is in the promise that he made. Og von mín á því loforði sem hann hefur gefið. And so whether I see it or not, I know that it will happen because my hopes in him. Hvort sem ég sé það ekki, þá veit ég að það mun gerast því að von mín í honum. So we have an abundance of hope. Þannig að við erum ríka von. 2 Corinthians chapter 1 verse 5. Öðru Korinthubréf 1:5. Paul is saying here, for as the sufferings of Christ abound in us, so our consolation or our comfort also abounds through Christ. Því að eins og þjáningar Krist koma í ríkum mæli yfir oss, þannig hljótum við og huggun í ríkum mæli fyrir Krist. And this is what he's saying. He says, because we endure sufferings like Jesus did. Og það sem hann segir vegna þess að við þolum þjáningar eins og Jesus gerði. And let's face it, people are being killed in the Middle East just because they're Christians today. Og bara horfist í augu við það, fólk drepi vegna trúar á Jesu Krist í Miðausturlöndum í dag. We are being persecuted even in our own nations because we are Christians. Við fáum að finna fyrir því meiri segi þessu landi fyrir það að vera kristinn. And he says, because you
endure and you share in the sufferings of Jesus, vegna þess að þið eru hlutakendur í þjáningum Krist, you will also abound in his comfort. Að þá munið þið líka hljóta í ríku mæli huggun. Oh my God. Oh, Guð. Amazing comforts in everyone's life God wants to impart. Guð vill gefa huggun í ríku mæli. Amen. Hallelujah. Takk Jesus. 2 Corinthians 8:7 says. Öðru Korinthbrefi 8:7 segir. What's this? You know, Paul was saying to the church, he said that they had an abundance of faith and knowledge in the word. Páll að segja þegar að vera sko í gnæði trú í orði og þekkingu auðugir. Paul says they had an abundance of diligence in love. Og við að vera þarna já í kærleika. But he says, now since you have an abundance of all those things, en þar sem að þú ert í hérna auðugur í öllum þessum hlutum, he says, see to it that you function in the abundance of giving. Verði þá auðugir í því að gefa. And so watch this. We have an abundance of faith. Þannig að takið eftir við erum auðug í trú. When everybody stops believing, þegar allir aðrir hætta trúa, our faith carries us towards the mark. Þá heldur trúin okkur uppi að markinu. We have an abundance of knowledge. Við erum auðugir í þekkingu. Because the circumstances may tell you something differently. Því að kringumstæðurnar geta sagt þér eitthvað. But because I abound in knowledge. En vegna þess að ég stöðugur í þekkingunni. I know that I know that I know that I know. Að ég veit að ég veit. That he will come through for me. Hann mun koma á réttum tíma til mig. It's an abundance of knowledge. Það yfirflæði, það auður í þekkingu. We abound in the word of God. Því að við erum rótfest í orði Guðs. The only thing that steers your life and should direct my life is the word of God and nothing else. Það eina sem stýrir lífi mínu orð Guðs og ekkert annað. And so there's a whole lot of things that Paul says we abound in, we flourish in. Það eru fullt af hlutum sem að Páll segir að við erum auðug í. Those things overflow from our lives. Þessir hlutir flæða frá lífum okkar. We must ooze an abundance of those virtues wherever we find ourselves. Við eigum að skvetta þessu út allt sem við förum. Hallelujah. Hallelujah. Don't you just love this? Yes. Praise the name Amen. Of Jesus. Blessa sé nafn hans. And so he says, because you abound in all these amazing things. En vegna þess að þeir eru auður í öllum þessum ótrúlegu hlutum. Make sure you abound in the grace of giving. Vertu viss um að þú ert auðugur í því að gefa. One more area of abundance I want to talk about. Eitt annað sem ég vil tala varandi að vera auður í einhverju, það And the area of abundance is in the area of the mind. Og það að vera auðugur, þetta snertir hugafar. And so Paul says, do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good and acceptable Halleluja. And perfect will of God. Amen. Í Rómverjabrefinu 12:2, hegðu þér eigi eftir öld þessari heldur taki háttaskipti með endurnýjung hugarfarsins, svo að þér fáið að reyna hver sem vilji Guðs sé góða, fagra og fullkomna. You see, we cannot live in abundance. Getum ekki lifað í gnægð. If we cannot think or understand abundance. Ef við getum ekki skilið og tekið á móti. You and I before we step into abundance. Gnægð, áður en við stígum inn í gnægð. We need to develop an abundance mentality. Þá þurfum við að endurnýja hugafar okkar. Abundance is not just a philosophy. Gnægð er ekki bara heimspeki. Abundance is a paradigm. You it's a state of being. Gnægð er að vera með einhverjum hætti. That's where you live. Það er það sem að þú lifir. That's where you function. Það er það sem að þú virkar. It's from that state of being that you become a blessing to the world. Það er hver þú ert sem að þú verður blessun til annarra. Now ladies and gentlemen, I submit to you today that abundance ought to be the normal for the church. Gnægð á að vera þetta venjulega fyrir kirkju. I don't believe Christianity goes for any standard below this. Ég held að kristindómurinn far ekki fyrir neðan þennan standard.
It has to be abundance. Because we're living in a society that lacks those amazing virtues that God has given to us. Við lifum í þjóðfélagi sem skortir þessi virtues. Dyggðir, nákvæmlega, dyggðir. And so wherever you and I go, hvert sem ég og þú förum, and there's a lack of one of those things, og það skortir einn af þessum hlutum, we must provide it. Þá verðum við að koma með. We must bring life where there is death. Við þurfum að koma líf þar sem er dauði. We must bring hope where there is hopelessness. Við þurfum að koma von þar sem er vonleysi. We must bring peace where there is trouble. Við þurfum að koma frið þar sem er ófriður. Because we live in abundance as the children of God. Við lifum í gnægð vegna þess að við erum börn Guðs. Now, I don't know about you, but I believe the stuff. Ég trúi þessu. Amen. Amen. You see, life in Christ is life at the next level. Líf í Kristi er líf upp á annað stig. Life in Christ is living at the overflow. Líf með Kristi þýðir að lifa í yfirflæði. And we are not just normal people. Og við erum ekki venjulegt. The New Testament has numerous ways that it describes us. Nýja testamentið er með margar leiðir til að lýsa okkur. And I don't have time to go into all of that now. Og ég hef engan tíma til að fara í allt það núna. But abundance is the new normal. En yfirflæði á að vera þetta venjulega. I want you to put that in your spirit now. Ég vil að þið setjið þetta í and ykkar. Keep that in your heart now. Hafið þetta í hjart ykkar. But guess what? En getið þið hvað? That's not what Paul's talking about in Ephesians chapter 3 verse 20. Það er ekki það sem Páll er að tala með í Efesios 3:20. In fact, in Ephesians chapter 3 verse 20, Paul assumes that we already walk in all of those things. Páll gerir ráð fyrir í Efesios 3:20 að við séum þegar gangandi í yfirflæði. Because if you look at the way that the church functioned in the book of Acts. Því ef þú horfir á hvernig kirkjan í apostlasögunni virkar, it is exactly the way I describe to you now. Þá er það nákvæmlega eins og ég er að lýsa fyrir þér núna. There was no lack in the church. Það var engin skortur. They had this amazing abundant mentality. Þeir voru með hugarfar yfirflæðis. They were overflowing in all these wonderful graces. Þeir voru yfirflæðandi í öllum þessum dygðum. In fact, in Antioch. Í Antiókíu. That was a Gentile place. Þar var heiðingja staður. They looked at the Christians and because they functioned in this way. Þeir horfðu á hina kristna og út af því að þeir virkuðu með þessum hætti. They said they don't resemble us. Þá sögðu þeir líkjast okkur they ekki. They only resemble one man and his name is Jesus. Þeir líkjast bara einu manni og hann heitir Jesus. And so it was in a place called Antioch that they were first called Christians. Það var í Antiókíu sem þeir fyrst voru kallaðir kristnir. Because these people functioned in the same kind of overflow that Jesus functioned in. Vegna þess að þeir störfuðu í þessu yfirflæði sem að Jesu Kristur starfaði. So when Paul writes Ephesians chapter 3 verse 20. Og þegar Páll er að skrifa Efesios 3:20. He's talking to people with that mindset. Þá er hann að tala við fólk með þetta hugarfar. People who know what an overflow is. Fólk sem veit hvað yfirflæði er. And now he says to them. Og hann segir við þá núna. To him who is able to do exceedingly abundantly above all that we ask or think according to the power that works within us. En honum sem í oss verka með krafti sínum og megnar gjöra langt fram yfir allt það sem við biðjum eða skynjum. Can I take you higher? Má ég taka ykkur aðeins lengra? Can I take you higher? Má ég taka ykkur lengra? Who wants to go higher? I know that this stuff may have blown some of your minds, but let's go higher. Mér, ég veit að sumt er fyrir utan ramman ykkar, en ég vil langar að taka þetta lengra. There's some Christians here today that say, yes, yes, yes. Það eru kristnir sem segja, já, já. Amen. Hér í dag, amen. I want to show you what Paul was talking about in Ephesians chapter 3 verse 20. Mér langar að sýna ykkur hvað Páll var að tala um í Efesios 3:20. Paul is not just talking about this level of abundance. Guð er ekki bara að tala þetta level af yfirflæði. Paul is saying that God wants to take you from there and God wants to put you on a level of super abundance. Hún er langar að taka þig úr yfirflæði í extra
yfirflæði. Now, when I say that word, some of you might think, I can't even imagine that. But that's exactly what he's saying. He said, it's above all that we think or ask. Það langt umfram þar sem við skiljum eða skynjum. In another passage of scripture, he says, eye has not seen. Hann segir, augu hafa ekki séð. Ear has not heard. Eyra hefur ekki heyrt. Mind has not conceived what God is able to do for you and I. Hugurinn hefur ekki einu sinni meðtekið það sem að Guð vill gera fyrir þig og mig. So God wants to take you to a place that is totally inconceivable for you. Þannig að Guð vill taka þess það sem ólýsanlegur og þú getur ekki ímyndað þér. And do you know why? Og veist út af hverju? They sang it today because he loves you. Þeir sungu það í dag, það út af því hann elskar þig. That's why he wants to lift you higher. Þess vegna vill hann lyfta þér hærra. But let's get back to this text. En förum aftur í textan. God wants us to go beyond the levels of that abundance in our lives. Við þurfum að fara út fyrir það stig yfirflæði sem við erum á. God desires that we live beyond what ought to be normal for Christians. Guð vill að við förum út fyrir þetta sem að við teljum venjulegt fyrir kristna. And he wants to do things in your life that you cannot even imagine. Og hann vill gera hluti í lífinu sem hún getur ekki einu sinni ímyndað þér. So how do we go from the normal to the extraordinary? Hvernig förum við úr því sem venjulegt í eitthvað sem algjörlega óvenjulegt? Now I hope that you have written down the scriptures because you can go back to them again and I don't have time to do that now. Ég vona þið skrifið niður reikningastæðina því að þið getið farið aftur í það og skoða. But in all the scriptures that I showed you earlier on. Í öllum reikningastæðum sem ég búin að fara í hérna. Every work done to get you and I to the place of abundance. Allt verk sem að gera það verkum að við færumst nær gnægð. Was purely a result of the grace of God actively operating in your life. Hefur allt að gera með náð Guðs sem verkar í lífum ykkar og okkar. And God's grace works through his son Jesus and the power of the Holy Spirit. Og náðin verkar í gegnum son hans Jesú og í gegnum heilagan anda. And so it's not something that we have to strive for. Þannig að það ekki eitthvað sem við getum einhvern veginn þurfum að þvinga fram eða It's something we step into. Það eitthvað sem við stígum inn í. We have to consciously leave the junk behind. Við þurfum að yfirgefa draslið. And we got to step into this arena of abundance. Og við stígum inn í yfirflæði. Jesus is inviting you onto that level with him. Guð að bjóða þér að koma á þennan stað með honum. And he's saying to you today, come up higher. Og hann segir við í dag, komdu hærra. So you and I need to step up higher with him. Við þurfum að stíga hærra með honum. Hallelujah. Hallelujah. And so the grace of God makes that possible. Þannig náð Guðs gerir þetta allt mögulegt. But in this particular scripture, Paul tells us that this super abundance comes because of the power of God that works in us. En við sjáum í þessum reikningastað að það vegna kraft Guðs sem verkar í okkur. The secret is God's power at work within your life. Leyndardómurinn kraftur Guðs í okkur. The sad thing is that there are many believers that have not activated the power of God inside their lives. Það sorglega að það ótrúlega margir kristnir sem hafa ekki kveikt á krafti Guðs innra með þeim. We are too happy to function off the faith of others. Við erum ofboðslega kátir við því að bara að virka einhvern veginn á trú af og nærast á trú annarra. And we have not activated this power within us. Og við höfum ekki kveikt á kraftunum innra með okkur. But if you would dare to activate what is within you. En ef þið hefði bara djörfung og kveiki á því sem innra með ykkur. Then God will be willing to take you to places that you've never been before. Þá Guð meir en viljugur að taka þig á staði sem þú hefur aldrei farið áður. I believe God wants to release this power inside of you. Og ég trúi því að Guð vill leysa fram hennar kraft í lífum ykkar. And I believe that there are things that will not happen
on the earth unless we release the power that is inside of us. Ég trúi því að það ákveðnir hlutir sem að gerast ekki hérna á jörðinni nema við leysum úr læðingi þennan kraft sem býr innra með okkur. You need to understand something. Þið verður að skilja eitt. When Jesus elevates you to this level. Þegar Guð færir ykkur upp á þetta stig. You will understand that there are things that happen in your home and in your community simply because you allow it to. Það eru hluti sem að gerast á heimilinu og í kringum þig út af því að þú leyfir því að gerast. There are things that happen in the city of Reykjavík simply because we allowed it. Það eru hluti sem hafa gerst í Reykjavík einfaldlega vegna þess að við höfum leyft þeim að gerast. I don't believe that we totally and fully understood who we are in Christ. Ég held að við gerum okkur ekki grein fyrir því hver við erum í Kristi. Getting ready to unleash this power that is inside of us. Og við þurfum að gera okkur tilbúin til að leysa úr læðingina kraft sem býr innan okkur. I'm going to show you how that works in a moment. Mér langar að sýna ykkur eftir smá stund. But God wants to take you higher, people. En Guð vill taka ykkur hærra. Hallelujah. Hallelujah. Now, Matthew chapter 16 verse 19, and I want to dwell on there for just a few moments. Mér langar að dvelja hérna aðeins, Matthew og Guðspjöld 16:19. Jesus said to Peter. Já. Jesús sagði Pétur. Remember the day Jesus asked, "Who do men say that I am?" Munið þegar Jesús sagði, hverju halda menn að ég sé? And the some of the other disciples says some say you Elijah some Isaiah and some of the one of the prophets. But he says, "Who do you say I am?" Peter said, "You are the Christ, the Son of the Living God." Og Pétur segir, þú ert Kristur, sonur hins lifandi Guðs. Where did Peter get that from? Hvaðan fékk Pétur þessa opinberun? Peter didn't suck it out of his thumb. Hann sögði ekki úr þumalputtunum sínum. I believe Peter got that through revelation. Ég trúi því að Pétur hafi fengið opinberun. Because Jesus said this was not revealed to man to you by man but by God alone. Og hann sagði þetta var ekki opinberað þér af mönnum, þetta var opinberað þér af Guði. And then he said to Peter, "Peter, you are Peter, but on this rock I will build my church." Og hann sagði Pétur, þú ert ekki bara Pétur, þú ert Pétur á klettunum sem ég mun byggja kirkjuna. And the gates of hell or Hades will not prevail against it. Og hlið heljar mun ekki geta stöðva þig, komið móti þér. Literally it means you can kill as many Christians if you want to, but you're not going to stop the church. Það segir í rauninni, þú getur drepið eins marga kristna þú vilt, en þú munt aldrei stöðva kirkjuna. Do you know that there are more Christians being saved in the Middle East now than they are killing? Það eru fleira frelsast í Miðausturlöndum heldur en þeir eru að drepa. Halleluja. The church is moving on. That's the promise of Jesus. Það er lofvörð Jesu. But then Jesus said this to Peter. En Jesús segir þetta við Pétur. He says, "And I will give you the keys of the kingdom of heaven." Og ég ætla að gefa þér lykla himmaríkis. "And whatever you bind on earth will be bound in heaven, and whatever you loose on earth will be loosed in heaven." Og hvað sem þú bindur á jörðu mun bundið á himnum, og hvað sem þú leysir á jörðu mun leyst á himnum. Now there are two important things connected to this verse. Það eru tveir mjög mikilvægir hlutir sem tengjast þessu versi. I'm talking about that level of super abundance that Jesus wants you to function in. Ég er að tala stig á yfirflæði og gnægð sem að Guð vill að þú starfir í. The moment you and I step into that level with him. Leið og við stígum inn á þetta svið með honum. Then two things begin to take place in our lives. Þá eru tveir hlutir sem að fara að virka í okkar lífum. Because the moment we step into that level, all other voices around us get silenced. Leið og við stígum inn í þetta yfirflæði, þá stoppa raddir í kringum okkar. And the only voice that matters to you and I. Og eina röddin sem skiptir þig og mig máli. Is the voice of Jesus. Er rödd Jesu. And so the first thing that happens on this level is revelation. Það fyrsta sem gerist á þessu stigi með Guði yfirflæði, það opinberun. This is the first key to releasing the power that is within you. Þetta er númer eitt að leysa úr læðingi kraftin sem býr innan með þér. At this level, knowledge is not enough. Á þessu stigi með Guði, þá skiptir þekking ekki öllu máli. All those things that we've learned over the years doesn't matter then. Það er hluti sem við höfum upplifað skiptir ekki öllu máli. Because now you are at a level where your ears are open to the voice of the Spirit. Því að nú ertu komin á það stig að þú ert allt í einu með eyrun opin fyrir því sem andinn er að segja. And you're only listening to the voice
of God. Og þú ert bara að hlusta á röddu Guðs. When Belinda was here this year, one of the things she encouraged us is to listen to the voice of God. Þegar Belinda kom hingað og var hérna fyrir árinu, þá var hún að tala um að hlusta á röddu Guðs. I believe God wants to take us to that place where the only voice we hear is his voice. Ég trúi því að Guð vill taka okkur á þann stað að eina sem við heyrum er rödd hans. You see, only revelation works at this level. Aðeins opinberun virkar á þessu stigi. There are some things that only God can show you. Sem aðeins Guð getur sýnt þér. There are some things in our city today. Það eru hlutir í okkar borg í dag. That cannot be explained by man. Sem að menn geta ekki útskýrt. There are some things in your life that man cannot explain. Það eru hlutir í lífinu þínu sem menn geta ekki útskýrt. I get people asking me on Facebook all the time, why this, why must God allow that, and all those kinds of questions. Fólk endalaust að spyrja mig, af hverju leyfir Guð þetta, af hverju þetta svona og svona. As if I have all the answers. Eins og ég hafi öll svör. And so there are things that you and I do not understand. Það eru hlutir sem ég og þú skiljum ekki. We do not have a human answer to a situation. Við erum ekki með mennskt svar við kringumstæðum. Therefore, Jesus wants to release revelation knowledge upon his people. Þess vegna vill Guð leysa úr læðingi opinberunar kraft. So we can understand the mind of God. Þannig að við skiljum hugafar Guðs. In every situation. Í öllum kringumstæðum. That we go through. Sem við förum í gegnum. It's God's mind in a situation that's important. Það er hugur Guðs í kringumstæðum sem skiptir máli. Not what the authorities say. Ekki það sem yfirvöld endilega segja. Not what other preachers say. Ekki það sem aðrir predikarar segja. Not what I say. Ekki það sem ég segi. It's what God says. Það er það sem hann segir. It's his mind that's important. Það er hans hugur sem skiptir máli. And so it is that revelation. Það er þessi opinberun. That God wants to release upon your heart. Sem að Guð leysa og læði gefi hjarta þitt. And he wants you to receive that. Og hann vill að þú takir á móti þessu. So that's the first thing at this new level, revelation. Það er það fyrsta sem mætir þér á þessu nýja stigi, það er opinberun. You see, only God can reveal high level things to you. Aðeins Guð getur opinberað þegar komin á hærra level með honum. And therefore I want to say to every believer in the house today. Þess vegna vil ég segja við alla trúaði í húsinu í dag. Learn to know the voice of God. Lærðu að þekkja röddu Guðs. I want to ask you a question. Do you know what God sounds like? Vitið þið hvernig Guð hljómar? Do you know what he sounds like? Yes. Learn to know his voice. Lærðu að heyra rödd hans. Hallelujah. The second thing, and I'm going to close with this. Annað atriði og ég vil ljúka með þessu. The first key to living at this level is revelation. Fyrsta er opinberun. The second key is what I call legislation. Annar lykillinn er making laws. Já, einmitt. Að gera lög. Because look what Jesus says. He says, whatever you bind on earth will be bound in heaven, and whatever you loose on earth will be loose in heaven. Hvað sem bundir á jörðu mun binda á himnum, og hvað sem leysir jörðu mun leyst á himnum. This is a legal clause. Þetta er lögmál. In other words, Jesus was saying to the disciples, when you function at this level, you are able to make new laws. Þegar þú verkar á þessu nýja sviði í yfirflæði, þá geturðu gert ný lögmál. Some of you are looking at me as if, what are you talking about? Og fólk horfir hérna á mér og hugsa bara, hvað er hann að tala? Don't you remember the prayer of Jesus? Munið ekki í bæn Jesu? Where Jesus said, pray in this way. Hann segir, byðið með þessum hætti. Our Father who art in heaven. Faðir vor, þú sem ert á himni. Hallowed be your name. Helgist þitt nafn. And then he said, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Já, hann segir, wow. Ég búin að gleyma bæninni. Verði viljið þinn á jörðu sem á himni. Nákvæmlega, sorry. Now, that, dear friends, in case you didn't know that is divine legislation. Þetta er guðleg íhlutun og lögmál. It is literally saying
The laws of mankind do not work anymore, Father. So may your kingdom's laws come and function on the earth. En segja, lög landsins, lög jarðarinnar, virki ekki lengur. Ég bið að þín lög komi eins og á himni á jörðu. And that's exactly what Jesus was saying to Peter. Og það nákvæmlega það sem Jesus að segja við Peter. What you declare illegal in your community? Það sem að þú segir ólöglegt í þínu samfélagi. What you declare illegal in your home? Það sem að þú segir ólöglegt á þínu heimili. What you declare illegal in your city? Það sem að þú segir ólöglegt í borginni þinni. I will declare illegal in heaven. Þá mun ég líka lýsa því ólöglegt á ríki á himnum. Your will on earth be done as it is in heaven. Þinn vilji á jörðu sem á himni. You see, I believe God wants to release a new standard in every city. Amen. Ég trúi því að Guð vill lyfta upp standardinum í hverri borg. That standard is not going to come through politicians. Standardin mun ekki hækka í gegnum stjórnmálamenn. It's going to come through the church. Það mun koma í gegnum kirkjuna. We walk with that standard already. Við ætlum að ganga í þessum standardi nú þegar. It's going to come through us. Það kemur í gegnum okkur. So it's legislation. Þannig að það eru lögmálsgerð. So where there is evil, you can call into being holiness. Þar sem að hið illa þá geturðu tala út heilagleika. Where there is sickness, you can call into being health. Þar sem að eru veikindi, þá geturðu kallað út heilbrigði. I don't know if you know this. Ég veit ekki hvort þú þekkir þetta. There's a church in California. The worship teams in Iceland sing all their songs. The Bethel Church. Það er kirkja í Vandrekjunum, Bethel kirkjan. Bill Johnson and his pastors declared cancer illegal around their church. Right? Bill Johnson, hann lýsti því yfir að krabbamein væri bara ólöglegt í ákveðnu radíus af kirkjunni. And I don't know how big the radius is, but it's a couple of kilometers all around the church. There's not one person with cancer. Það einhverjir kílómetrar út frá kirkjunni og það ekki einn með krabbamein. That's the authority that God has given to us. Það það sem hann hefur gefið okkur, það vald sem hann hefur gefið okkur. Paul says we have the ability to call into being the things that are not as if they were. Við getum tala út það sem ekki eins og það Hallelujah. Now does this mean that we can do what we want to? Þýðir það að við getum sagt og gert það sem við viljum? When you live at that level, you do not do what you want to. Nei, þegar þú lifir á þessu stigi með Guð, þá ferði ekkert að gera hluti sem að bara þú vilt. Because the release of this power only comes in response to revelation. Því að krafturinn leysist úr læðingi fyrir opinberun. Because this is the way it happens. Því að þetta það sem að gerist. God shows you stuff. Guð fer að sýna þér hluti. And you begin to release his power into those situations. Og þú fer að leysa úr læðingi kraftans inn í aðstæðurnar. So the question is, how do I release God's power into the situation? Hvernig leysi ég kraftans inn í aðstæðurnar? Not by might nor by power, but by my spirit, saith the Lord. Ekki fyrir valdni kraft heldur fyrir anda minn, segir Drottinn. I have discovered. Ég hef uppgötvað. What works wonderfully for me. Sem hefur virkað ótrúlega vel fyrir mig. Is praying in the spirit. Það að biðja í andanum. I don't have to pray in English. Ég þarf ekki endilega að biðja á ensku. Because when I pray in English, those prayers are being filtered through my mind. Þegar ég bið á ensku, þá filterist það gegnum huga minn. They reflect what's on my mind, what's on my heart. Endurspeglar það sem ég með í huganum. And they very often reflect my will. Og mjög ofta þá opinberast vilji minn í bænum. But when I pray in the spirit, en þegar ég bið í andanum, it's the Holy Spirit praying. Þá heilagur andi að biðja. And the Holy Spirit prays the will of the Father. Og heilagur andi biður vilja föðurins. And so one way to release this power from within you. Og eina leiðin til þess að losa og leysa úr læðingina kraft is to pray in the spirit. Er að biðja í andanum. You see, God has not created you to be just normal. Guð hefur ekki skapað okkur til að vera venjuleg. He wants you to live at the level of abundance. Hann vill að þú lifir í yfirflæði og knæði. That's the new normal. Það nýja venjulegt. That ought to be the normal for the church. Það átt að vera þetta venjulega fyrir kirkjuna. You have something that the world does not have. Þú átt eitthvað sem heimurinn á ekki. And if we say that we have Jesus, og ef við segjum að við eigum Jesus, then everything that Jesus stands for, we must stand for. Þá allt sem Jesus stendur fyrir eitthvað sem við stöndum fyrir. And everything that Jesus has, we must have. Og allt sem Jesus á, þurfum við að eiga. These words must be my words.
words. Hans orð þurfa vera mín orð. The way you function must be the way I function. Hvernig hann verkar þarf að vera hvernig ég verka. That's normal. Það venjulegt. That's the way they function in the early, in the book of Acts. Þannig gengu fram í postulasögunni. And that's where God wants you to lift you up today. Og það þar sem að Guð vill lyfta ykkur upp í dag. He's called you to be extraordinary. Hann hefur kallað til að vera óvenjulegur. Don't settle for less than that. Ekki sætta þig við neitt minna. Don't settle for less than that. Ekki sætta þig við neitt minna. Let's pray together. Father, we are so thankful. Vi erum svo þakklátt, Father. That you sent Jesus to show us the way. Að þú sendir son þinn Jesu til að sýna okkur veginn. And the fact, Jesus, that you took on the form of a man. Og það að þú tókst á þig mynd manns. Simply means that you set an example for the way that we should walk. Þýðir einfaldlega að þú hefur gefið okkur fullkomið dæmi hvernig við eigum að ganga. Meaning that we ought to be walking at that level of abundance that you walked in. Þýðir það einfaldlega að við eigum að ganga í því yfirflæði sem að þú gekkst í. And so Father, I pray today. Ég bið í dag. I pray for your church. Ég bið fyrir kirkju þinni. I pray that you will lift up your church. Ég bið að þú lyftir upp kirkju þinni. Lift up your people today. Lyftir upp fólki þín. Raise your people from a state of being faint-hearted. Lyftir fólkinu frá því að vera í vonleysi. And lift us up to that level of abundance. Og lyftir okkur upp í þetta yfirflæði inn á þetta nýja stig. Where we will begin to function the way you want us to function. Þar sem við förum að virka og verka eins og þú vilt að gera. Where we would not just be a blessing to ourselves, but we would become a blessing to the world. Að við sem ekki bara blessum fyrir sjálf okkur, heldur blessum fyrir allan heiminn. And I pray, Father God, teach us. Og ég bið, Father Guð. Teach us how to flow in the superabundance. Kennt okkur hvernig við eigum að lifa í þessu yfirflæði. Because Paul says, my God is able to do exceedingly abundantly. Því að Páll talar að hann getur gert langt umfram það. Because it means you want to exceed the abundance. Við ætlum að fara langt umfram það og upplifa yfirflæði. So Father, I pray. Og ég bið. Those that are not living according to your word. Þeir sem lifa ekki í samræmi við orð þitt. I pray help them come up to that level today. Hjálpa þeim að komast upp á þetta stig. Those that are functioning at that level as Christians. Þeir sem virka þessu stigi sem kristnir menn. Move them into a level of superabundance. Viltu færa þá inn í extra yfirflæði? With the only voice that they will hear is yours. Það sem að eina röddin sem þeir heyra þín rödd. And function the way you want them to. Og að þau verki eins og þú vilt að þau verki. Continue to bless your people. Halt áfram að blessa líf þeim. In Jesus name. Í Jesu nafni. Amen. Amen.